Hnub no wb tuaj txog ntawm no wb pom lawv lub niag kaij nub npav tw doos yom. Lub no cov niag lawv muag dej tw doos, muag khoom tw doos. Thawj zaug tuaj pom xwb na, tsis paub yuav, tsis paub li. Zaum no wb yuav sim yuav na. Mời bạn bớt sớm để lựa chọn. Sim na, sim. Ub, tsis paub nias li cas li as. Ua twb tsis mus ne. Yog li cas no? Đưa tiền vào máy chị, đưa từng tờ một máy chị nhận tiền. Bây giờ có mệnh giá na, có thể đưa nhiều. Khi đủ tiền trả xã phận. Suav no tso cas? Ua, mus os. Qhov zoo li cas? Poob lawm. Tau. Es cov nyiaj seem li los tej no no. Tau ib pob no na. Nyiaj seem tsis pom li. Lấy tiền thừa. Nó sẽ tự động trả lại tiền thừa nếu có. Số tiền còn lại 15.000, mời bấm số. Đi. Es no es os, es yuav cov tiền còn lại muab yuav kiag kom tag suav a. 35. 10.000. Tsib txheeb. Sau, rov qab yuav ib tais dej thiab yom. Rov qab yuav tais, cov twg ne? Ib tais cov niab daug xwb. Niab daug 35. Ub, tau kiag pub kiag los rov qab yuav dua ib hnab. Pub kiag los no. Nyob no muab tau los no. Tau li na, tau no nej cov phooj ywg na. Nej cov tsis tau muab dua ces saib ib muab no ces tau no, nim zog nej thiaj tau, thiaj paub muab. Thawj zaug tuaj txog ntawm no kuj txawv kawg tsis paub muab li thiab. Ces zaj video no los xaus li no xwb na.